дац вай кечам беш. Тахана ислам охьатаьӀна, исламехь бусалба нах бойуш бу, олий дӀадуьллу вай, хьенан бехк бу иза? Усамат, Зайд кӀант Усамат сан къонахой мичахь бу? ВуьрхӀитта шо долчу хенахь Римский империн тӀом бан, ша эмир ву, эскар тӀаьхьа хӀоттий дӀабевлла къонахой, Халида мичахь бу? Царах тарбала гӀерташ мичахь бу? Царах тарбан гӀерташ, уьш санна хила веза хьо бохуш, и къонахой кхиош дай мичахь бу? Хьо хӀун аьлла хила веза хьуна? Хьо хӀун аьлла хила веза хьуна бохуш, хьаьжна ду вай, цхьа боец, цхьа певец буьйцу. Цундела, хьалхуьуш болу кӀентий нагахь санна, вай иштта хьалхе бахьа, вайл дар хир болуш бу уьш. Цундела, маьждиге бахийта шайн бен доьзалш, дин Ӏамаде царна, Халидар бийца царна, Ӏумарар бийца царна, Абу-Бакрар бийца царна, Дела реза хуьлда царна, Делан элча вийца царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан нанас шен доьзалхо дӀавуьжучу хенахь даиманна Халид вуьйцуш хиллера аьлла ду-кх. Даиманна Халид вуьйцуш хилла цо. Халид санна къонах хир ву хьо бохуш вуьйцуш хилла, юха школехь баттарш деш хилла. Хьуна воккха хилча хьуна мила хилла, хьанах тера хилла хьуна? Шена хӀун аьлла динчунах тера хилла шена? Хьуна хьанах тера хилла? Суна хӀун аьлла дина эшар локхуш, хӀун аьлла динчунах тера хилла? Суна хӀун аьлла динчунах тера хилла бохуш хенахь, хӀо кантана тӀера тӀекхаьчча шена аьлла-кх, хьуна хьанах тера хилла аьлла шена, ас къонах тесна кхин кӀант аьлла-кх, шена Халид, Валид кӀант Халидех тера хилла аьлла. И хӀун ду? Цуьнан чохь цуьнан дин хьоьхуш хилар ду. Цуьнан чохь Халид вуьйцуш хилар ду, ай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. И къонахой хьалакхиа бай, бусалба вежарий.